mwanchu muligereria bageta seni Ndizi TV maega yokoba noyo minto Josephat Amisi asentunde tangani ainde twasoira asentunde ya kabere omorobulio bwobo chenu Jumaine aiga no tugukwanira iguru yobo chenu bwaito afya yemibere yaito butambe totebanga ekero mubirogo oigwete bobe tokunyara gwikirania ariuganiti asiri tukerio na igo gwika bwirende nyokobwato burwaire omanyanga na kyokuborenda na kyokubotanga nende na kyokumenya na borobonye kero kende bwikire goso asumubire aiga no tugutwara abanyagitari kurwa chinsemo ao twatwara abamanyi igoro yamangana yobo chenu kurwa chinsemo ao ekero litiko lya rero tuli negesio otwara omoteneneri bwa mangana a vaccination ase county ya Kisii omoswati Christine Mumanyi ekero ko vaccination igobono COVID-19 noero vaccination chinde nchirororo echiago chogototebia senchira yobwikirano egere tokwana mangi kura covid cha sense ya Kenya ikase county ya Kisii ntwana konyora omumanyi otenenete nsemeyo aratotebia mangi nga nakitogendererete vaccination y'abantu abagusi banyorire bune bwenerete etageti yabo bune county baikiri naende inkigose banyorire kiregetango asa abantu konyora echanjo mono ya COVID-19 nonyeto gochikwana naende chief vaccination chinde ibana yaro ikirega igase studio ntageto ikaransuike otegerere ekera gochikotumanyia mange bali bagenderete gokora bune county kubwatira n'abantu abange byombe ao kweneke buna mangana yobo chenu akiniwe ase county ya Kisii karansuike tubwati ase mitandao Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook tume ujumbe yao liboli lyao gochia sare egere nyare kogosomera kwa niaba yago SMS number neri gorogabo ase TV yao na haro nabogotuma ujumbe yao nabogotuma liboli lyao asenchira yoboikirano kigima igobono ikaranse Jumaine yobo chenu karamagani itakire ase studio karibu sana biyamano Sara na kire kogotwara iga ase studio biyamano sana ikege tambe tokora umera na isiko isikalia kulenderero twagokire gokotwara ase studio karibu sana naende eiwenka biyamano nenche nagokire Sara kobaga iga asenge ncho tiranya goikandero litangani nabire no mogoko kogo join rero asante bono ninte tutebi mwanchu muligereria introduction yao asubutambe naenda tutebi nkyoteneleta se county ya Kisii vaccination no montara akage covid yoka otoigorera senchira yobwagare tumanye gochaka umurubiri ko gutumeke kamera biyamano sana oyo minto Sara aba minta se mambiya bono elietariana ni gonkuru Christine Bonareri Mumanyi Christine Bonareri Mumanyi igondo munyagitari ase county ya Kisii ntenenerete egento tokoroka chancho gose obonyamasi ase njirende seke gusi bono chanche chigantenenerete nabo karoko gunga chancho kumina ki chancho bonereriye chancho tubwati chaina chinyinge ntubwate chancho yere tokwa abana abake bataraiko mwaka oyomo lakini amatuka yega ngwikire bakange myaka ebere alafu ntubwate naende chancho tokwa abana abaiseke bale myaka 10 koika 14 ntubwate chancho tokwa abangina bali murito ntubwate chancho toko omonto ekeranyo riri yote nande ntubwate boigo chancho oye toko abantu abagima bare emyaka gochakire 12 rero twaikire twasukire go chance twachakete 18 gochigoro kolenda matuka ya bono twachire twaikire mpaka ngo atura abana b'emyaka 12 mpaka 18 echancho yabone rono tokoba igorende china chintenenerete ase county ya itu ya Kisii ine remirimo yane ngokora kile itu asante sana Christine Mumanyi gose Christine Bonareri Mumanyi mwakwa igure kwa manyire nkia gokora igobana kero to chakumorobilio manyani gotole no mumanyi omaita mangana yiga senchira yobikirano Christine toga kwa no muchando mono COVID-19 nero tokora chakera senge njunga wikabono no badera mona intwe no nyetwebire twebira machika bange baito still teraera wikabono iga ekyombe kyo bachenu nsengi ma WHO giatebirenga wetania ebikore 6 million ucheigoro ebini bikore bya COVID-19 abantu babwate burwiro obu gose cases chabere confirmed wikabono at the same time 6.6 million abantu basiriri ubugima
globally osense ngima kubwatikana n'ebinyinyi bya COVID-19 mbiri cheche ribia chakerete abantu tuka amachika kabe kwa kegima ebitango bikaba tukarabwati kebigema tingo mayangi kiabete kurende bono tuira nense gwikase serikali ya county ya Kisii gosase county ito ya Kisii otatebienga ine oboroiro boiga bwa COVID-19 bwakeanire gose bado mbogenderete kobo onye borororo inkieke ketakire gokorwa egeretoro gusento bokore Biya mona sengencheri boririgo yominto Sara ntagete gotebinga COVID-19 seitoga Kisii na Kenya yonsi engima gozene nsengima oboruiro oboigani go bwairire ngorake inkigeko gara bwairire ngorake asengenchi ya chancho twanyorire igo bono ntogwasi munga bono ibwaerire nabo boraroro abantu mbagendreta asengenchi no nyembono iga igo tobwate abantu barwarete barabarwire bono iga tobwate Kisii iga barwire saba babere mbare ward na batano nigo bakarenka bagonya konyora home based care igo bono nonye insogoteba figures cia Kenya inchire chinyinge gwetani ichire Kisii yoka igo nende ndagato kwananga into baise koiranga corona gose COVID-19 yaerire no era mo 92 igo nigo togwena togosingatia gokora te protocols twatebetiwe protocol ne tomaite yemonga goika tobe togwe saba magoko kirengaki na ande karore sama chate yo chinga kichinke na bogo sanitize otumie sanitizer egento kende nkeringa tonyare gutwara social distance yo moguchia so yonde na ande ngwene kerogo korora kwanyara gokorora guchiase kegokoro na ende boigo omanya konyore gente kene kigima igo gekorokwa chanjo ya COVID-19 ne chanjo yeiga goikoye nyore na ande otwa oye guchitosi bunie gwenerete ngonyere Johnson ero okubeturimo lakini baada ya miezi 2 gochigoro tabange miezi 6 goikonyore booster na ando nyora mone second booster booster tali ya moyoko konyora mbuya mano yo mto Christine ngoikatorega bwase types of vaccination tobwate na Johnson gwatebire ngoikatora bukorende twira na maegake a notion neroro gwikira bono iga nga COVID-19 ne morobirigete ng'abantu barware osabantu basiri bugima kuna hiyo notion na kikiagarire paka bono iga orochito bwata barwaire saba ase county ya Kisii nkiora ashu mwanchu murigereria bono iga asengencho mpaka bona mbaro baukana timanye tingo ikatore ase cha outreach mugendrete gokora mne county konyora muri chiribotinga that's one of the challenges abantu bakwanga kubetusi ndani ya COVID-19 ekine kene gwatebiro yo minto Sara asengenje karto kwenda isiko gari to kwa na bantegere ba cha sto bwate chi outreach ose ba cha sinya gitari che ito banyori chancho igo bagotebanga nande ninki kimagotebia COVID inja era COVID tera era na kike na te paka nte paka figa sira sito gagusi COVID tera era abantu go baire tinge ya erete kare rero konyori gari mebe karanste ba mikanete gari me mwene kanisa rero biru twari ko kare arera bakonyora bagusuka babamo rero tuatigete gokwana ni ukohagani rero bona ri muntu akari kotaro yonde bakohagani kabisa yani abantu bebire nonye no ogweka ogwesaba kire ogotara ni sanitizer se bagi batigire lakini njenta gete koteba igo yo minto no ayo ntegererete inkeringa Sara tara butambe ne sanitizer unaembo na onye bwate nchese bagi yane igo na rusirie mask esenga nchuko kwana aga yegereri ogiri soke buya inche mask tindi ko batimbeka na ende boy go ne karto ko baseme yega sabantu barabange oikanko ba oyomo inko ba are korwa sabande asenge nje nteke bado nkagenderete igo gakia ba minto bane no nye mwachakire gotiga togo chaka gotiga ga togo tiga chi protocol chionsipi ntegete ko gotebinge gento ke gochiko babono na ande bo koimoka igoro buna liribu arenge igoro toso e corona anda abantu akina abatebiria ba minto omuntu oyo maga kwanega gaki nto baise korani korwa ani ntobese korani ngekare korwa experience ngaya nto tuaro omuntu itokureka tomanya kumanyanga nero tigaga gitorani korwa history muna togotebuji no onyarebe na kwete corona nyarebe na rwarte corona twanjira nenga neke na rwarte corona tonyare na intugwetanga tebaise gocha story agento gwatebire bya abantu abange timeto setora basiereria abagusi otagetengente ikira aba kwanza ekebe sana tumayo kore kwirende una limona bolitia bakristo kanisa yane ka bolinga ine
ne iko kwaga ni korore mbera buo Sara iko kwaga ni korore mbera buo manya kwanza corona nero korende ni manya tenche gento kerega ngeringa bari batu ari tabantu baba bakanyareka bakamenya kugune chindege Nairobi abande bagakuba gatwara chimbera no ni berenka abantu abu ni go bamanye tenga corona nero nande mbaga saine go twa korenda chi protocol nande chi chancho banyorire nande bakoringa bona kinanyorire nanyorire paka booster ya kabere nande ngontebi sister nande nikyota getenkore bona ko matenga bona kara kwanyori booster ya kabere bona gento akora nkeringa renda chi protocol echinde sibya magoka obotambe ni chi chinde chonse bichi protocol na chikotebu chonse cha elite bia mana sana yo minto Christine ngwate baigoro yechi vaccination ne period nero montako betwa umanya kwenda gusene ya kabere nakina takotobeke buronge anani vaccination kie chumonto nara korobete tugo sem Pfizer aende asebo bisabo bocheno atake kumubete engao agukana otebanga ngo chikoburukani ngo kunde twashwa ngo ngakero kendo raendo nyore ngiri kwa betuli tanga ntalierero roro no nyore engao instead naende nakia bantu barakore bege nenga anya na bete tu Pfizer peyo nengaero bado na bakubetu ekara bande bakwanga okay mbiya mono sana sinjiri boli na ari ni matendi cyande tabange nanda abange batuboriri ekene kya mangana nkiringa ekero echancho ya chiterita ngane kigimo omutinyo gatatu omwako weta 2021 na batu asomete gutogatebi wese ngenchoro chegentege kiari ngekegeni pake vaccine ya rosi gugerengeni bono buna ya rengengeni na boya arengenge na boya arengenge pake saba science baitu lakini tibate nene torora tu achagete keri tu achagete wao tebana ki akwa betu buna bana yachite kabisa se ita entangani AstraZeneca tokatebunga gwagara kwa betu AstraZeneca baada yechi wiki 8 na ande go koiro ya kabere na ende tukameguro tokatenga bona senge nchere iko buna tu buna tu ali keretu na ande onye kwa betu AstraZeneca na ande kero kende Moderna ya chire bona aye karagenda na AstraZeneca asenge nchobota obo manyibota arenge oboisaine igoga no eba gukwana iko ringane lintu ali kwanteri tangani ntogo kana ninjira roko somya abantu ntu abatebeti bona ki eri gwachakira gendera nero korende sarante geto watinga kene kya mangana una obo science bwagende bakaenda gukora research bakaenda gukora research asira laboratory cyabo Kenya aga iga ikine kiri laboratory cyiziko ingo ba igetase bakumanya nga yaya bono ekero kwabete tu AstraZeneca nabona ando kurora AstraZeneca gose nabo kurora ruwe ngao shirete ye ko baroro esiki bono bakorire research batemire bintebi banyorire mbuya bigokore ti vaccine ye banyorire cyo kore gas bitanga ni twari gukora sababu to abatu bomanyobo sinini lakini bono roche nto nyare ko kane gento gia temiru ase chira laboratory twanyorire chiri research chia chire chingiya bono paka banu atagatenga ngonya kwa bete tu AstraZeneca na ando go chimbu ya bono no betu ya kaberere Moderna na ande karocha kogende booster na no beti Moderna yo sero ru AstraZeneca hakuna shida igonte gete gotebya baminto bane montegerete iga gakiri gwachakerete sio hoja onye gokogende ya kabere gose booster gokonyoreri gwachakirete te yororo betu eri yende shirete ye gocha koba shirete liko baroro ige kogokonya somo ere buneri yende yaringe kogokonya na ndege nteke yagere konene ko toro somiri ta toro tebana ki chionsi go chigo korega asibuya chionsi go chire safe and effective and free rende bono ege ntokere gekobe karatu abetire totebe Pfizer gose Moderna igo togo tebyo montonga achaira ne baada ya siku 28 ekara matuko 28 erire togo ko repeat ya kabiri ngobona lituotenga bono gwakorire lakini baadaye tunahitaji ngana ande ko gukora 6 months asenge nchobo nyamasi bori go bokoba 100% riri kwanyore dosi eri ya kabiri bono gwakorire lakini baada ya mwezi mmoja miezi mbili miezi tatu kogenda mpaka 6 months iko bwo kunya gokea ngora kogenda wone kero bwo ikire 6 months obonya masi bori ime yaona boboro bosinini egera bono toranga tiga to boost yani to mente chinguru obonya masi bori na ande boche igoro buna bwarenge onye bwarenga 100% rigo egeti dosi 2 kero kende bono baada go ikese mieti nyesta etanomo bwachire sekero kende mpaka 50% kose 40%
100%. Bono nigo comment we yende eger nande be boosted nande 100%. Nande go kora another 6 months nande to boost. Second booster. Iga ba minto bane kakitika totige go chaya chichanche chigani tuchigo konya nani go chire chingiya nande chire safe ase mibere yaitu. Ambia mono sana soko erase nchira yowe kirano oyo minto Christine oyo teneta mangana a vaccination ase county ya Kisii twaro chenga tiga tumuligi aiche atukwanire burungi twara marorira se amangana maya akonyora nga kweresa keigo antu baganta inga ya gaki isoko mareta tueresera senchira yowe kirano sara nigatura konyeke ngonyora rikero kendo monto gotebanga uri obetire no uri otabetire nigebwe kaina nyoboroire bogocha nguturi bure bwensi nakiora kwa nase inganeyo buya mona sengencho yeri boli elio bono mete na abantu bagokwa nase ngencho gotamanya lakini rendo gotamanya ngo gocha kogera ko ngabone karabo nyorire ngabona ebe ngatamanyite ngabone bomutige yaya ige go kigere iga omuntu obetire sindani yetemine tinga ta konyora boruiro bomisi kara omira namo nevini for example Sara to omira namo naye nimbetire sindani aje tobetire sindani kero kende inkwabu atevini ebiga nande bono tindaro ramanye sababu tori nyagitari ore igo togokwana nibuya togambe naye timbegetie masiki ngo gokwana no kobokorioka ngo gosagusa kegima na ende kero kende to ikaranse amo ngwene segari tobe yamo toragereamo emasiki ntobegeti twensi babere nabo nkonyore ebini biria ekero nanyorire ebini biria ntagete kogotebinga na nibibaso mubiro neime igo bikonga problem lakini ere enke buna likuba nabo ndasimure kero kendo mutu ngati lakini inge kombeka getanda ngati ngene mirimo yane ngonye mugondo ngokore emirimo yana bankwana mugondo ndeme kero kende ninyuniro sete lakini narimire yake ndosi endagera yane ngende sabaru nare kogende safari na igitari kuntanga lakini yare ko bangati nabetire sindani saro minto onye nabetire chance yega ya corona bone corona ko nyore bini bekorwa sore igo bikombe kanse kegima kero kende nsinyuko yana pakanga nimbe kirwe mepire eriyo ko yana mbe kirwa oxygen yani mbo muruire kegima igo ngana na ratigire gasi yane na raitire chibesa umaita mario go ndaro ni gari rigorie goro sana oxygen yo ko be kirwe nse yamne chibesa iri ngora akane igo bono ngagakia ba minto bane igo korengana nkuyo ngani betu ni ntabetu ngetorenga ine na goteba nga to konyobruru boga ginkiyo no bo ko bonyora lakini bokori ese ekegwango kerense sana ketari ko gotanga to kore mirimo yawo kenga buna liko bali akawaida lakini ro tabetiri egento bono kere shida yawo nkeri ngaye bone boko bekanse kegima ogo chinabwo na ande gweta no chobo ko be moyo gosibo koire intoma itinya sawo manyite igeta bauti nero royo bitire obunyamasibuae mbole ndirake ose na boostri na bocha mbokumubwa instantly by the way Christine twachaka tutatebetinga kiburero bogo samba osena kiburero buraru asole bocha sinde oseburu asinde bwenda se omonto gete nabokora tutebyake omwanchu murireria manyenga COVID-19 na kiekwambukira nande na kiere very risky ekero kwabanyorire COVID-19 evini biaye egere virus virus one virus yeiga okonyora bunige gotoka mono ase akarora so mobiro ige gotoka mono ase respiratory system bono lirio gokwana gosogo korora na rio gosoke evini evi korua so monuo na kige kare korobegete maski bono konyora gwetangete ngonye kwa bibuate toriko bisambasa gochiari ngonye uri omino bibuato o sesi goso eso gokwana kwa yebi mate biko soka ne virus yeye mbiri go weta gocha sore sege njirobegete maski igo bono nga ebi enchira bikurua so murwaire ne enchira yogo sokia ebinto korwe menu yaito yani yogo sesi gwa gosogo korora direct dikurua so monu pia manya goso ase atmosphere nabo birache kero kende biguga igasoko gwaranye nare gwasimura biguga igasoko boko gusese yange yimbegete bono aya kero chikombata chianga iga na inche nabo getini kire goruga cha sore nabera nyare kane gecha sama bokane
igeka sama wakaya lingo kwani mbibugate Okay. wasiri lingo bwata buna resto ko the stairs chichuma jo ya jibekire chichuma chiria na bakanya rabitigire si chichuma chiria ono muntu ndo gwetho na segari omuntu ndo gocha buna kubwata aga nero bimukiri na ni buna imukiri no ko kwa ekero kene ngwichiare kubwata maiso monwa igora dar biasoire are you seeing this bona obi kwambukire ncherere igo na kigekogera enga kiase togote nga kiase nga kwakumira amache iga esaba magoko iga kurus 80% yevini biria na inde gokonyore sanitizer kobate sanitizer ne bagi obwate kirengaki kanyago sanitizer ko kwa ikira amache esabe kanyago sanitizer ko ikira amache esabe linda ngani gore arenga omuntu nasimura kurugari evini birimbiri ko ikira direct na inde tago kwana ni asoko kumbatana ya asengenje go still waikiriyange wachire konyore evini okay mwanchumule kwarorire ngana ki COVID-19 era dangerous na inde naki kwambukira asobo raisi obuna daktari Christine abekire burunge kurende producer na Joshua utakobolinga mask ye tokobeka igere very light. How are we assured nga ne tange 100% fully ababo rikoro the other side the mask is very light mask ye iga chi mask ekene echirosiri yao wao eba tenga yere best ne ringa inga ke N95 lakini taligo chi mask ye jitoko beka na jitoko beka nyagitare ko to ko abantu operation mask ye no nyaraga nigere light ebinto mbire bwate mebita iti evini ebinto mbire bekere yuge to nyaraga ngero erosiri to ko lense meri yaime nero yagati na nero ya isiku igo bono kiriki agati ko kerosiri njere getenga kinna ge korana kinge gweta gochia sekene bia mono omwanchi muligeria na Joshua kwarorire mask ne so light nero siri na way to kunyara ukwana korore eikero montonde igobana twarotiro obija bwo kubeka to ngucharo totebi obija bwo kubwatia machika yega a COVID-19 mburu byobo iga kurende mbaro bagendete ko swaso murubulio mto Christine bagendete ko tubwate gwetera senchera ya online ne link ndoche ya tumuga iga nguko yetumerande naye onyare ko bakogosanga gocha saba mino banyare ko bakurigeria ndoche nga Edwin Ratemo agoteba following Valini Kemi na agendete kurigeria mona intwe Nyabaro Fred agoteba say hello to my daktari and mom Christine Momanyi na bagonte binga oyo aoka oli mamo mwabakoro kwa Fredrick Nyabaro asante akoteba nagende tukubwata na ndagoteba nga sikujua importance ya booster vaccine. By the way, Surround Tita Ndizi TV News Digital, asante kwa kuleta mamangu ndani ya studio. Asante sana Honorable Nyabaro Fred. MC Bachelor 003 agoteba ako ndani ya show. Agoteba naendelea kujifundisha mengi. Asante sana Dr. Christine. Bali bakumbote gwetera Surround Tita Facebook. Evelyn Bikoroko rachinse mocha Mountain View Nairobi. Agoteba wow, congratulations Sarah kwa kumleta Dr. Christine Asia studio agototebia mange sibanduki mpaka mwakoliro morobelio Divina Ontita kura South Mogrango nera agoteba nonde meyo morobelio. Wonderful show, wonderful topic. Asante Ndizi TV, asante Dr. Christine biamono sana. Geoffrey Onyancha kura chinsa mocha Tabaka agoteba nonde meyo morobelio. Asante zaidi asugo kwa nirengana ya COVID-19 tuabeira basiereria biamono sana. Abunga tia bali bagutumachi ujumbe tumetisi mailinga yanda guchi oyo Minto Hamisi eliye SMS imetengo mwanchumulia kero kende otumire egokonyerera somewhere nabo okonyendetera gocha AC studio oyo Minto Christine oro chama shabiki mbagendete gwe wakangambia banaso gocha AC studio ekero bono no yarengegaiga asante biamono sana kero kende no to mubaro kamili AC county ya Kisii wikira bono iga nimetemwa bwate target kiri county ni bwate target yoko konya bantu baye konyore vaccination bunore head of vaccination abago to break it down atatabie what was your target mbarenga mwa manageri konyo kwa chanje yo na ende mbarenga iga bataranyore chanje yo egere to basegete na barabo basoke by the time to koro morobelio tonyorenga bantu bachire banyore chanje. Okay, mbiyamono
na ende mbuya mono ngwena soko ndetero mwana one Fred Nyabaru. Fred Nyabaru ngina Fred Nyabaru nere nkuru nyuma no nyore leti bono iga. So Fred Nyabaru mbuya mono asenge njoka basomuroberi oyo na ndegendera usibanduke mpaka tumalize. Bone nare gukwana iganga abantu asekisi yaito. Iko tu abate target ya abantu chilifu 730. 730,000 people. Bali above 18 years. Lakini bone kero tuyito kwabeka amona abana basukire tugaiki 15 years twazikire tugaikiri 12 ono ya mentre gwetani igabo asabanta abayiga bunaba intogendrete koraria na koru chancho buna bono isukuru gisiekire ntori konyora abana buya igo abayiga bari 12 years to 18 lakini ekero chigoire nkobanyora turi nonya abandi bagukana nga yanjitinda egwe consent rende bono ntegete batenga sabanta abayiga to ire target Kisii County igo tuachira se move very slow tokogenda ngora sana asenge nchabantu betu kanya kwanga yanchi tiganda rara bali babituruna kiego chakoba umaita abandi barosi basi arobo basa abandi kwanya kerogero muntu ndi kwaso beturura lakini yote abantu bari ngato betwa bono asabanta abayiga bono igo tore egento gekoroku 51%. Wow. Of the 730,000 igobone kornga tuanyorira abantu bari almost 400,000 kurua saba igabanga niriko ba 730 so tuaikire 51% bune county na ikonda tebenga eko tuemigire mono tuemigire mono tuebereirie abantu baito mpaka barengeri ngakero kindo okonyore chance yeiga inki gosekare wa benefit banyagitari aba ego to benefit because to manyete na ekero to tayerueti obogima bwa ni gobori indencha na intwe gasi yeito nigere naki obogima bwa ba indencha toro abanyagitari no na so bosibwa nyasara bori naki gakwarenge meremeye inki wa koleta so gotange genteki bone go gakia ba minto bane kartore 51 lakini Kenya ngima bune country igo to ikire 59 lakini bone geto etwa targeting anga anganto igete 70% as a December lakini bono ntora ikie target more 51 to the 51 only almost 400,000 yes abantu abamenyi ba bona and saidi ya 350,000 I mean 300,000 imbaracha imbaranyore chance ye gakige ko ardokonya gukwana kirenga tori korosana ki kamuranche gakie soki nyore chance the moment turaike 70% yani goto to benga tuachanjira abantu nonye ange 600,000 ndiga kuikonyore ngabono buriro bige bini bige tore almost komanyanga bono mbibwa tinguru ase tore abantu abange bachanjira bono ntubwati bwoba mono ga kirende to tebe naki asto ikirinya sao tokonyire lakini ase bono iga we are still in danger nkiokagerete Christine gwikirega sengencho ngochigo tolego ikatorenga mero buri kimwe abekire neri motaraike binyoro but inkioro chane na mono what are the challenges chi atenenirie motaraika no 70% egento giateneniri tu n'abantu baito ko babachayi tari ngantori wike binyoro omanyete seito gusiga nyagitari cheto nchiriale sana kurua sitori na bono igesto ikirete kire nyagitari ekoru chanche eri abana nkuruere chancha bake ya covid igoto gotebanga ngingo chikonyore chancho kakingonye nkwamanyite igorende na abo ikritangase erina ki kire nyagitari esoko gendo umwana onyora chancho gose ko uri murto kwanyora chancho enyagitari istiri kurere chancho ya covid na saidi ya gabu kunyartore abande bagotokonya buna chieni chiyo karo kende cha tokonya naki gakyo musista gagocha korwa ari mambi atare neryo gagikase gete ose market gete gosachi kuru ose sukuru gete achikuru chancho tigaga kimwa ga transport yari nere pigi nande gose mwana kalanchi karega na baragore soda alinjira anywe kigo chieni chiyo nchiro chikura tokonya tu akora igo gekero chiteyo stiri ntugere tokora ki kuru chancho asinya gitari cheito egento gia tokonyire ringa abanyagitari baito tu abasomiri
lakini ntorakora bonsi ntorakora bonsi eso gosomia abanyagitari egere bamanyang'ana kibagokwanera abantu omanyete koruchanto negenteke mona gokonivinsi omonto negento kende bono onye toraende ekerasi najo osome mpaka understand bunere buna bane gwikeri ntwasometie abantu 60 ase county yaitu ing'onye toraetera mafunzo aya bona ayo omonto nakuboriri iswali ogosinyikorira nere omonto omanya korengeri nakiatere iswali iga buyaiga igorire nteke nekinyage kare omonto ogenda lakini oikero kwatwarira knowledge ye gwasomigwe bone kobanga ekero omonto agokoboriga igo kwamweresa mbakoteba naki kakirene nikigetigarite na ibi kwanyora bono ng'a wanchira otebire naki yanje ing'esindani imbete esindani eyo ng'onyo omonto obetire kero kende yemaganeti abetiwe yakabiro nyere Pfizer gose Moderna gose AstraZeneca gokomweresa igagocha rioka bona abandi bari bagotenga booster nche nchiko kino omobere gokomweresa ngatari okino omobere no boost ya immunity oko understand gagwancha onyora bona egento kiagere batari gwancha mono igonkeringa abantu go spread bare chiruma arabu konyoranga ababande ntora turi nurses bonsi ntora turi tikia wa kasi bonsi ekero bojo macho to turi tikia wa kasi bonsi e county engima mato bwata abantu wange baraba isiko banonye chi abange buna nurses boke bara around 1500 nurses in Kisi wogo chachia tikia wa kasi bande rende igontori anga abantu wange 3500 bona abantu 3500 gochoko batureni paka baere teko baraisi igobona abunya turi gitango gete n'abantu tari bonse batureniigwe egento gya kabere nkaringa linde na mario waya ndingo chiara araera limo lidia herire limo onyara litukeri masenya gitari ye muri tukeri motu abandi bagora tena ki mario goteyo lakini konyana ngonya limo igamambia eno orire gose ngonya era kegogi marani ndiro onye era liotanchi indire yabe egento bunekyo igorenda baminto bane egento kiagere tora ikere egenteke mono no gopusa kwa abantu baito gopusa no bwoba nande mbaranyora knowledge bonsi pi information yetakeire umanye go convince omonto omonto ingariri nkwanyorete edosi ndanga ne yakabere bona ne booster ngoko nande reason ye booster neye reason ye booster neye igobona those are some of the challenges ngochikwanira tora sobuime korenda karango soma chi ujumbe ndochenga Mary Nyabaro from Kenyambi agoteba Dr. Christine, thank you. I'm happy to see you at Ndizi TV. Mongino bwato bumanyi sese ni wa mamu. Onere Mary Nyabaro mwiburi ominto kabisa nkorunka okay narege yukoro kwa Samson Oroswa korobo machoge chache agoteba good morning Ndizi TV mbia mono sana sese ni wo mongina Christine asogoche studio okwana na YouTube no murigeria actually ntapata booster nchakanya tinda betu but nitapata booster asengenje ya mangana ayagwate baruma abantu abange babota asante Samson Oroswa Maria Ugao nera kuri gakoro chinse mo cha busongo chiduka agote ba asante sana daktari asogocha ase studio na ende mbia mono Ndizi TV asogoto obumanyi atukwa na hiyo ufahamu nitadungwa chanjo ayareta na konyora korojinze moja busongo chiduka mbia mono sana ndoche Rose korojinze moja nyansongo era oteba nonde ime yomoro bulyo kwana daktari na nda kwerera yake gima actually atukwa tunajua Mosese niwe asoko kwana regoro yengana ya COVID-19 na vaccination mbia mono sana ene ngana yengencho asengencho buno borwire botali machie songo chitole gotebwa obobe ose complication ora nyore oisoko ba gose isoko banga kwanyora ruburuirubu tinga gerete subu mabwa mbobe buna botambi buna bwalenge mbia mono abungati ya mashabiki bali bakulika wetra se namba ye studio eyuere ase TV yabo na bali bagutubwate boye wetra senchira ya Facebook to wakanga mbia mono ekerabona iganta gete toraenda somote mokomoke torasiba mache ase studio mancho muri agendera gutuma riboli riao lero tuli na Dr. Christine Bonare Limomanyi head of vaccination Kisi County na agendera gotatabimero bili ba kolire na machuku kwani byombe mbiro biko bakonya ntomanya ngambiyombe kiebi na ndimbokonyi bwina gani barule ende tumanyenga ase chi constituency ose chi sub county mete county ya Kisi tobwatange kianda na totebi na ki performance ere ase kira sub county ase ngencho nkurubare nkoye gubaro bakonyo beyo kurwa sebyombe au tobese gusuka enero Ndizi TV obwansi bomausi yamano
TV Obwansu Bwomogusi Gusi Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakira cinsa isano na isato ciamugaso iguika ikomeye cy'amarogoba kiraritukuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasai anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye kamanyaini kerenkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengererio imeyandizi TV Gusi Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Gusi Urban Blaze Gusi Urban Blaze Ekerogendrete kwebanga kugore bintu au nabo igo okoriye duka okugore bintu bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato Getembe Electrical Services asobokorera obuya Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gosomwa keresi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogo kolera chigosori asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaeteire asenchera yemo useyende
anya kwa yaiteire imeyo moroberio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambu yatokobuka ndunyi mbameliya ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanye beka kurugo tentwerobo sio nayaiteire Jumanne botuko enseye munini sugu ya Maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chia mogaso Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mono mwanchu murigereria na inde twarure asense mwende studio gosomo timokomoke chinga kibono togendete okwanira igoro ye chanjo gose vaccination ya COVID-19 Musubati Christian nigatenete chanjo yonsi aina awase county ya Kisii korende anento chotomurigie ngakiende tukwanire igoro ye chanjo chinde korende rero specifically twale okwanire chanjo ya COVID-19 ekarobate ibolio linde lyonsi ligo kwazete gose ligo chande tasobo nkobwao liageriro taranyore vaccination osotara egwe chanjo na bogo tomago chaiga se studio online na otole na Ndizi TV News digital abone nsemo ya Facebook na otole live weke comment ya ogalia na ende share ujumbe yekero muntu aikere waigo YouTube na otole na Ndizi TV News wasotome karangel kia ugwetera senchira ya SMS eyore gorabu ase TV yao mwancho murigereria kwanyara ko bago kuganyerera murobelyo geto mwansu ase kekege tambe ase studio ya Ndizi TV na ndo mwali oye umurobelyo yo osokire egosori ya papa antivirus eyewo chawochera kera litukolia Jumaine igobuna rero naliego chaka gosoa ase TV yao for the very first time egerwe nyorru murobelyo iga drama egosori yo kwegia ebwato munguso entingu entindi omanyangana kienka ya papa antivirus no monginoye ekare gotwara ebisanga ao egosori eyo nigego chaka rero bene ase TV yao ya Ndizi TV chinsa ibere chabutuko immediately korwa kulire kurigereria na yaiteire uyu murobelyo ngokoranche Sara Nyarangi Ontita ngochorokera litukolia Jumaine nse ya monenusu kogokora egosori yo kwegia ya papa antivirus timete somo anchumurigereria producer anane mbekera sinini ekuni asinini orole egosori yibune gochaka rero litukolia rero bwate tariki ekoraga chinsa ibere onyare ko bagokonyora egosori yo senchira yo wekera nonte biringa karotwa kolre na tobekere igabo ase TV yao orole egosori yibunere ntingu igobane nare gokoinyoria tu obwate tariki chinsa ibere chobutuko obwarero ime yegetaseni kia Ndizi TV nero bwansu bumusi karibu sana ayo Minto Christine na eni mete origereria egosori yukigima biyama nigoro ye family kabisa ngana kie family gochiyagwa na kie role yo Musubati ase family na mangana mange igone gosori ngia kigima twirane kura somotimoko ekero nagotebia bono turigererie performance koro COVID-19 echaka vaccination echaka koro wase county ya Kisii na ki performance yere ase kera sub county ni maetenga vaccination yego koro every sub county nga ki vaccination yere na kyo mubarobwa abantu besokire in each sub county tororenga nkai tutigare tiribaga mwanchu muliri aligereri onyene bunge yaye ose sub county yaye arorenga maene ntubwenerete gusuka igoro ose ntokora abantu baye chanjo biyamano sana biyamano yo Minto Sara yes libori likwa boni ligiyalire asengenje na bire biyakara abantu bamanyire nganga ye korire biyake bamanya ko manyana ki ndoche se ita antore so bitigata soke bo basi inse go chaka go kwana igoro ya Kisii county na te baritaga ninga se county ngima one getote ni na se 51%. yes korende ekartoko enda se binyoro wa tubati sub county kianda ase nene kabisa abone ese population was na area yonsi
bobasi bobasi nigete ngaine ko bwa chons piezere nene korende bona ase abantu besokiri konyora chancho abantu banyori ani barense kegima bataraikera abande igo bare amini bo machoge borabu pamoja na South Mugirango abaiga ekerto korase percentage yabo igo barense kigima mbaraika barabu nonye 30% onye ndiba ikire 30% anga watu boostiri to gani nonye 60 gagaki so gogo chechire gatigati ntonyore buna bono bobasi bowasi Kitutu Chache South Bonchari Kitutu Chache North na nonya nyari bari chache igochire igatua lakini yejere korte best bono iga igotonye bwate koroku nyari bari masaba nyari bari masaba has performed wonderfully well bono iga warabuni igo bare kubata ne population yabo baikire 70%. Bona abandi tukubangusa abana bakubangusa magega ni nagotebi. Kolinde chire chigocherera bono ese population yabo igo chiko bwati gunda nyari bari chache boigo nyari bari chache na bobasi na bonchari echira chiro chiatemire ngocherera chire around 55 buna nyari bari chache na bera ika around 60 lakini bono kogocheje chinde Kitutu Chache South Kitutu Chache North chirochio na nyariba amina machoge chache echira around 45 buga bono namanya watege chio moisopi inperende bo machoge borabu na South Mugirango otherwise bono generally yamanya koba around 51%. Igonyo lenga kire sub county ya chanjira abantu baike kerengo nonye 40% gochigoro anga mwasukirake igona ndo machoge borabu South Mugirango ne bambo basi Marodrenga mutire baraba komusana go change baraba komusana go change ade karaba twalire ruma erume yigo sambasa robuango nande banye bwata kabisa banyomi ingana to kuona yabanya gitari to kuara konyora ngambari kuja ira buango lakini ende nchina ale kubasaba lero igana ki kagitika to change birengererio to soka isiko mario gona ro nye gitari cheito na chibechi private na chibechi chikwerende chi mission buno wono mobera ne chinde kakigenda manyore chancho ndo te chanchoro raba minto ndo banchete South Mugirango ndo banchete kakisoka manyore chancho olito karakomo Josephat Amisi olioroche ikaran stali onyagotoa mache agatebanga nyari bali masaba kudos yone sub county yaye na inche sub county ananyari ba mo machoge chache abwase tole igatua inki gose gekogera nyari bali masaba gokora bya personally mutumbeto muke sub county chini how is it done ndotumbeti personnel na wabantu barengene kawaida buna bali egento kiabete nyari bali masaba nkelinga abantu babo igo basogete mapema kwanza bali bare abanene batenetase sub county totebe bona for example aba MCA bororo abarto koroka koruase the assistant county commissioners abantu chi director chi education igo bachite bakabwata namo amo na ba health bakamenya gorosie gentekemo bakamenya goteba ninye gotoso gesigo tokore merimeye na kere umuntu akwegwa target yaye so they moved together ekibona abayubendo chi sub county chinde batarakora mbaranyara ko move together bakamenya kurike gentekemo sabu umuntu bwejukeso nwalinga mana barabu bakarike gentekemo ngalika lirube ligenda asikire community yogotebanga ekera bana bakoruerusa gochie sukuru igo bakogenda babwate consent kura so muiburi so kero mwana gatware consent bana barabo bakurangiru kire sukuru naki intimo chanja bana mbara unlike echichinde ichinde nturaswa mbaraso kurangiria bantu nga inchuto chanja bana bara nkogenda ko yaranda bana bandi bebisire batiga lakini rende entonces meretinga una toge enderete wake tutasonga pole tutafikia pale bia mono sana ego chibunge chonsi muroche asimule kerengo
oyo mto Christine obekire buyanchiro chire igatwa nchiro chire maega andi nchiro chitangaine twale gwancha tubwaterane unanyali bali masaba kudos asaba tenili bali baterane tamangana ye chanjo ndakora mpaka bwata skills cyo kwana na bana inchi goikaba confuse no kubwaterana ikaba confuse yo montacha abetu echanjo eyuere buja igabona tikatogendere igo tonyore chanjo kuri ndi tutigo bosiereria onye kwanyore first dose na ndi chira the second dose Christine ngo totebiare chi types of vaccination muna kwana ritangani omanya irenga chire na ndekero kende Christine health personnel abaga bagweta ebinyoroime kero kende ko barase uniform onanya muntu takali kubeka omuntu oragabuguletie box ubuganga nda chembetu kero kende nyore nkali kubetwe sindani ngaentiri ade mbibya mukwe na kibagwe identify na nekero kwanira omuntu nganchiro munyagitari naru asegete nato omuntu naru rabugule box yo nyorega abegete nchiragete atari omunyagitari bwobo omuntu atamenga ke yaya katwale badge katwale uniform babwate binte byo bire necessary egento ndateba tabwati ne badge lakini oyo rogwancha nkobekare because kiro muntu nabwate egento ko mu identify na uniform ego faligwa ne nurse ori ogochikobeta lakini umwe tari gotarabieka iga gotara ne CHV yani community health volunteer ori bwa community area boigo ni ga gotara amo no montonde ori ogochikokora recording oyo iga na barabeke lab coat no nyama tukamange okonyara ngatabe lab coat batenga libera lya banyarira ali oro sana agie para gweta mubaso lakini nurse iga kobeka eyanga yaye ere navy blue ne yembegete skirt ne blouse yendabu na bera nyarekane tabeke blouse yendabu ase njo gweta mubaso bigorobo kaira lakini inko babori tore nanu atokora matuko natokora na supervision twarora inko bekare egento kerikire chancho ebinto miro biwe chia prone chirikire chancho chire yero mono chire yero echine chire white kabegete egento keria omuntu akomo identify no munyagitari bia mono sana ige county nete mete sana kwene kyabone chanjo yekirire kero muntu bona ni ntutokare go fail ni ntutokare go ba fail asinge nchongweta bali timethinga ba gwikerera abo sobone bakari gweta chitaoni mbali gwikari getiongo mbali gwika seito itibange mbali gwika chinsemo ao banyara kwa bakorwa chanjo ya COVID-19 gendera gutubwatia emitandao Ndizi TV News Digital abo Facebook not live YouTube not live na Ndizi TV News nabega kero batekerengerekia utete gwekwana guchagaiga enamba yesiminere gabwa TV yao nabo gutuma ujumbe egere nsome kwa niaba yago ndochinara igokoro kwa Lydia Mora korwa chinsemo cha South Mugrango agoteba tumefunga sasa tutajitahidi madaktari wakuje kwa wengi egere banyare go chanja banta bange ni kama bakarabake yo Lydia Mora kubule korwa South Mugrango wanchira nirenga sisi tumefunga murafunga mwisi kwerwa nabo konyore chanjo mwikere abantu bande engineer Nyabaro boigo bagendete gotebanga show ecolit na nyori robo manyo bonge people need to go and get vaccinated egere twetange kurwase amaruira mange neta ba COVID-19 yoka vaccination chiro chinyinge abantu bagwenete besoki biamono asoko bwati umurubulyo Dr. Christine ngwate banga serikali netemete nande konyora murobo konyi kurwase ebyombegete ao if you don't mind abagotebia byombeke bimwe akora partnership na barabo abo bagerete amalio gatari ko era mono onye county nere ebwate visio amalio gatana ko era raisi no nya ko era ndimo igo ni county ya Kisii mbo bisikiobo naende partner kiaba and for how long bako bakonya rimo igo ba disappear ndi mwanyora abande gose mbali bagendete ko maintain and why Kisii county ekonyora bakonyi more than chi county chinde na nonye to bosie kasa magana vaccination inda tebenga asama ryoga arona ri chi county chionsi ase Kenya na boigo Kisii naro yes na inde kene nyagitari gosaba nyagitari baito director yaito ya public health iga Kisii igaro mwango sana Dr. Onkware Richard igaro mwango sana kerongo chigokwana naki buna naro lire chi balance cha mario ga ita yarali ni stock ibone ga yachakire go chance igago ntebi
intebi nindio gochikuoyia nindio monta gochikuoyia chinse chikegi mamambi yaya iga ongeire ntereba na inche namo omuntu gochikuoyia intubwate abantu abaiga batenenete abanyagitari batenenete chancho ase kire sub county kire sub abantu abaiga nigo barabaya abanyagitari abari sub county go barabaya igo ngotenga etani ne yangorero oteba kegima lero ninche kogenda Kisumu era undi ende nyare bakwenda Kisumu kwenda yana ande bakoboko botuko saa 12 umunyagitari begitega tayari bagenda bareta mariogo igo bono ngakurwa sensemo ya MOH Kisii county government ige gotokonya sana asokuya mariogo egerabe abe atogekaro alabu ntobwate chi NGO chato boostiri ntobwato NGO nene kigime koro ku UNICEF UNICEF nera gotokonya chief rich estoko wacha mariogaya UNICEF amarioga igaya ande agocha gwetera UNICEF amanya gwekesabu yabacha gwekase regional stores buno bono kemusa Kisumu twajuko rusiororo UNICEF none binte itogo tumia kobogoreria ebinte binge bake bitoko beke robo chafu ikobiro siria na UNICEF bono NGO yende na uniform UNICEF era monento matukonse NGO yende intaragende yende UNICEF yatokonyire sana go train abantu abanga batangani kegima ebaliki y'abantu igo abete train na UNICEF tokamenya konyora NGO yende ko Red Cross egatokonya nero to train y'abantu sana na ande kamenya go tu ega train paka chi community health volunteers buna bona baga train y'abantu abanyagitari ba bo machoge borabu South Mugirango na Kitutu Chache North ekaro yaba train na ande kamenya go train amanechi community health volunteers igo bakorete gesengencho barakante barengense yake bakaba boost yake bona abantu bajite bagasoka kuruise group yoko banse Kitutu Chache North era bona yangire atenga yanche nche bona keombe gitinjororo igo Red Cross bona embono igante bwatoma wiso Red Cross inkonya gotebi inkonya gokonya ari chi community health volunteers yagera bakora social mobilization bagenda chinyumba batebi abantu nga isoka mo betu echancho bonde yerera monento anda matuka mange tara utika paka bone ganto genda tamona barabo nige korokwa Amref Amref Health Africa anda somo obiso korokwa Jora Monditi batokonyire sana barabuni go bagotokonya twagenda isiko korua chancho ase chi outreach batokonya chi bundle twabekera ebinte twabeka to the system batokonya lunch riba chire isiko ne transport batokonya no nyene kero orali ase facility ali still kwanya kobeka ebinte to the system without a problem iko bono ga kina injare ngona yari kuru kusihebu yakora sihebu naranja tokonyete tigante benga abaiga babira abo gokonyo kona Kisii county na ende gotose mereti na ende kero kende ende kare ande nere nyo ali bageso ya Kisii county ndo bancherete egere moto boost ngano etwaro gotwara chi outreach bira somo tienyi go chisiko kire facility bone ko those two outreaches gosina tokora ni isata somo tienyi nere turanyare goikera abantu bonse na bali ka kimole chinka aba MCA baito tobwatisi egere abantu baito bamanyenge getekeneki yakere na ende ngianjere ne serikali na bachichegere banyo chanjo timete siri nereri county ya Kisii ekubwaterana sana go partner ya wobokonyi mwete tali county Jones 47 akonyoranga partner chinyi imba partner tena barabo gosenkonyora barobokonyi in county nkeigo bono the last time mwabwate mwale konyora disparagement ya mariogo masix nebinto binde Kisii county yalenga sichi county 7 igo mukabanane asoko nyoro ko nyubiga timetinga nkibakurigereria partners abage karaba gocha bashiriki I don't know performance yo konyorerense bataka bayi boost osoko nyoranga mokorete buya that's why batete ko ba moya I don't know not really wo konyoranga performance ye tutira ikirase gwene to koba umaite Kisii nonye tore nkase area igotora banta bange Number 2, iba konyora ngaye abantu bale buango wancherana. Sababu no baragenda sande batebura nde binte binge to dina to ne dieke neke omanya bakoreke. Lakini to konyora nge tuanji to konyora butambinga eto ready ku accept buno monta tebinga nchengo chankoreke kana kinanyarire gokora ntori ko mukana batoko mwanche. Mbia mono. Daktari Christine ndoche mbaro bakulika wethera ndizi TV News Digital abantu bachanga mukire sane ngana ya COVID-19
ende gakimbia mona sogo cha gukwana n'abagusi mono torale gose county ito antonyale ko batokorore tofauti egera abantu batwale chanjo tonyora ngani ginte kingao to gukwanira tebanga is about vaccination ndio kalioka ya COVID-19 ndoche ngalame Kinyambega akotaba niko ndani salimia daktari Christine kwa studio kwa mpigo show iko juu sana ningependa mchezee wimbo ya Christ Ambassador na bagoteba lame Kinyambega Endo Radio nero noere me yamorobelia akoteba niko ndani Unendo Media Osendo Radio sante Duke Machini akoteba morning watching from Mombasa count 001 agoteba akondani Oirere Charles agoteba noare ime na my family from Thika we are tuned in. I would like to know from Christine all elaborate for us how long does the COVID vaccination stay in our bodies. Oyoneli bolio korojenso macha Thika akubolinga how long vaccination ya COVID-19 timanyitine first dose ya mini na second dose gosene booster kolende asengencho yo kwa niamba ne faida yo manchu muligereria na bakoto tebia nyokwanyora first dose for how long yakoba umaykwendera the second dose for how long yakoba umayuchira first booster for how long umayuchira the second booster nonya third karoti manyeti utatueleza Oirere Charles nkwirane liwora sigikege kerebosio abumbali bakulika wetera Ndizi TV News digital ensemo ya Facebook nagalia asara on Twitter Facebook ndochenga Linet Omoyo yoto asomete komo agotebanga my friend na kuona pamoja na daktari kazi nzuri abarikiwe sana Kisii we have to improve and come the top county tobe benchmarking abantu bache benchmarking aki county ya Kisii ya college bia samangana vaccination yebinyinyi bya COVID-19 bia mono kigima temedo setokora chakira kuiraneria Charles Oirere korwatika for how long a vaccination ya COVID-19 yako basomobere wana na wangu ntagete kweresera nkelina ekero vaccine kwanyorire totebe AstraZeneca igo kuripitigwa ya kabere baada ya 8 weeks go 12 weeks ekero kwa repeatigwe igo togote abona kwabeire fully vaccinated but eliogeri okaro kwa bere vaccine fully vaccinated ose kwa bere immunized igobone kinga ya rosiwe because etangani era ko meki omobere oimokanga egento nkere ga gekurukweke ko iwe ya kabere basi bono yaba kwanyorire kinga lakini temine tinga to konyoro borwere buna nere selitangani nabo bogo chengonya kwa kamera cross it evini biri bya soira asore nabo kurwa lakini ase level esini egabuna gakuba dia era igo bono immunity go serio go limwe riro mobere igo libegete kinga ekonyagokea day by day buna lineresa ego ika 6 months chanceria immunity omeni efficacy gose okokore osoko kinga kwa chirense waikire toratebe below 50% na kigeko gara toyemente chinguru asokorwe booster na ande after another 6 months na ndo to boost ya kabiri bono ncheni gonda atebe iga inga ekororekana that after 6 months kinga igego chance lakini yoriogeri ko ndra ko banaye chinga kichinyinge gwetani eri katatiga bono nga nonyarira somobero kinga nigerense na ende nabo bururo bora baiseko cyane bonyara ko kumeki nande oruare osinyugo kore mirimo yao lakini gotebanga bono nga nori betiri ngo botrozo koruara ekikero kinkeyo tigatomanye nga goikogendere kubwatite protocols egero nyare gwekinga kurwa samarwaira kurwa soburero bia mono sana Pito Oirere korwatika ngagete Christine okwiraniire bya kigima ndoche greet my mentor omongena Christine Momanyi oyo no mwana Peter Abuga agote watuko pamoja enjoying the show so much ayagote bane mentor ya yuli kigima asante nindoche
Drusilla Okemwa kura chinsema Ogembo agoteba so interesting and so educative. Atukwa tunajua haya Ogembo wanapita hapa na tunawa ignore tu, so lazima tudungwe chanjo. Asante Drusilla. Ndoche Evans Omoyo nera kura chinsema cha Nyamasibi agoteba na wapata loud and clear. Asante kwa Daktari Christine asu wikase studio na gotobo manyi, because a lot of us get lost because of lack of information. Thanks Ndizi TV, thanks Dr. Christine, thanks Saron Tita. Mpia mwana sana kwa jinsa machanya masivi asoko baime yomorobilio. Alo Ombasa Orangi kwa jinsa mochia bonchali bo mwanda niko ndani ya show. Salimia sana Dr. Christine. Mpia mwana asokubika mangana yote nini sasa tumejua. Mpia mwana sana kwa jinsa mochia bonchali. Edith Okemwa kwa jinsa mochia Sengera Manga agoteba niko ndani leo nimeshinda kutoka kwa nyumba. Lazima umalize show kwa sababu it's so educative and so informative. Mbia mono sana asokolie kwa chisema cha Sengera Manga. Ndo changa chinga kichito Dr. Christine chiga ndata kuminyoka. The more the show ikubwata anse the more chinsa chiko endera gocha. Tubwata chideke komina isato chuka ekaronte tenko bolinga ine ekaromogendete ko ensure nga ngokora muri ekirikega neirie egera munyare gwikie target no nyekere nkongwa kasenche bitango twarokurwa bwe litangani. How many outreaches mwa kolribune county mwa temire wika ase binyoro imekegima egera bantu banyore mangana aya araje mwa ikire na kie feedback ego chiaba Saro minto ase cha outreach twachikorire chiro chitwachikorire kene ase ngencho kese gochakera omotienyi orengo yo 10 2021 etwachagete cha outreach chiarenge supported by UNICEF twakora cha outreach ekyo ange chigwiki chiarenge chigwiki ibere na arto gukora na 2 weeks ato gachake yende tigango tena korweri ntwanya gotimoka ntwana gotimoka cha outreach cha korwa sobonge unabona yetu akora na yarenge supported by UNICEF eyo mweri go yaero mutinyo erete omutinyo ibigo totara akora bono cha outreach echiga chiabere chiko ikira abantu ase amatabeka niye chipara ase chisukuru ase chindoche ase bitunwa ase chichiro ase chiti collecting centers na ando ne chikanisa chimusikiti esa abantu bago sangirekana igo gagiti gantebenga gakinonyo monto kali ando taraikerwa gakinere ni ganche tago tebana kino barabwe nande bache yagera tagocha lakini nonye no goika chinsemo chionsi tuatemire na kinari sa gati tutaraika ayori omatinga sa igamba na gocha gakigenda baka sege tu kenya gitari otebenga sinare gari mutanya gocha na botogo chororo igo na bora gora benga kwatokonyire asengenjo saro minto ntobwata bantu koroka health promotion officers kurukira sub county these officers imbabu inko connect ba connect abantu ba community health volunteers na ande kire kire community ya gusi nere covered by community units igo bononga tuachire paka chi household kotebya abantu iguru ya chancho rende gaki na bera nyare kane go kware go pusa senge jo tamanyete na bebu kwe go tenga my people perish for lack of knowledge and understanding so bono kwa manyire asenge njo bono kwa manyire o maitekero taye betu na beko be shida solo sababu na ndo sine the same Bible says that during times of ignorance God winked at yani ga umbeti nyasaye ga umbeti lakini bono chinga kechiga now is commanding that you must repent in the as a covid yabonere naki bona go commanding kwa manyire kene goika bono betu covid tebya abantu bawo nyambanya ko betu babetu anye nayo benga nayo mutanga naye champion abande bakobwati ko betu bia mono mwancho maligereria tingo mayanga yora nyoro basemi bonga iga mangana maya mansu igoro yuburuire bugwanete gukwaniro bwa covid-19 korwa se omunwa
Uyo teneta mangana achanjo e county ya Kisii tole negesio kumutwara se studio nkore ngingo gotebiria mangi abangi mwa knowledge rigana gotebanga amaene sasa tutachanjwa igo bana nyagitari bari onchokana na kabisa egere moleta matokeo abakenya abagusi banyara kwa bakubetu echanjo kero kende chinga kichito chikomnyoka kigima Dr. Christine to batje dege komichuka ekero mukora umerana ngwatebanga abanyagitari mbaro bakora chanjo ase sub county kianda I believe ngangoro umerana mole mwararanga inki mwakorire wikiraiga mwakora reviewing mwaranga inki challenges chire chiechi ba identify singe no bali binyoro ime batebanga twa correct vaccination ngana iga these are the challenges to arora asiga kimetinyebere kero mukumbera mwa review challenges chiri ngakimoko chi handle egere next time ekero bakwende field mwanyoranga mumeshauriana mwabekire mikakati ngana kimo overcome the previous challenges ekero mokwenda bakwenda se field buna bono konya twa challenge jinga buna kero kende kero kwa konyoranga eliogeri gandi bolete ase enyagitari yemu nande language omugusia maitengelinga ngonye eliogo likoro kwa AstraZeneca kandi alengo igo bona asera mariogo nsitaiyo bono egento twagotengelinga togotebia abantu na eliogeri galiroro bono iga linde lionsi na baligo kolega asiengiya igo ntori gotebanga liogo ndiyo etokomotebinga lirindia indiche yankyo lakini eligambwate nyora lirorio esenge ndigo kolega asi encherere yemo na ninga tore challenge ndinga abantu mbabwate rumors na misconceptions yani bakonya gotebinga yanche baba negwete nyare boria goteba iga bono ingotema tore gweteresa abantu baito aba health promotion officers kogenda ase binyoru na gotwara emekutano kogenda ase community units na gochikaransi na gokwana mona barabwo ase ruga yaito yekegusi na kobateinga baminto chirume chimubwate nchirikene ekene neke twa dispel chiruma twatebia abantu in fact about ye chancheria igongana kigitogo kora sababu ekina gitogonya kuratwa chi challenge challenge inde yamanya kobanga intogone togende paka asegete lakini igaratambe kero kende ntobwatie transport ano konyora bono NGO bono buneyega ya amuref egotokonya banyara goikororo lakini tari chionsi egokonya nero te kunyara kurambali ikirikirase igobone gotokonyora ngasa igabe iratambe mono inko tebitora abantu bali banyara kogenda baicha paka ase nyagitari yaitere bacha konyora chancho igono konya kubatebinga eliogo liro linto bwate abanyagitari into bwate egento giasinyire totaike garia gaki kobogorie ebinte byomanyete karo gochigokore chancho no bwate ebinte bingo kobogori amaliogo ari okobeka ganto kali kanga bune fridge dokroka vaccine karia imena boke bwate chi ice pack na boke ngabune fridge enke igokere kerito omanya kobeka ne ebinte bindo gochiso chikobeka chi chafu chisindani chinyene igobiro ebinto go mokibire ebinge igobono nyoranga abantu baito bari gwancha liko gitari ndo kumufama na marioga ali ene bintu bireite kenchera imbuya bamanya bachiche bakasenya gitari ere korende ne kero twanyorire enchera twachire bona ase outreach gakibachi chasobongi Biamono Dr. Christine George Masagara korobogia kumubonchari agotabe show nigere educative, informative and timely. Maralia Sara Dr. Christine Momanyi nigo mali tati mono ndizi igoro asante sana kwa chinsemo chabugia kumakoro kwa George Masagara kero twabere irange mumanyeto ino mwalimu mukwani rende George Masagara na gopwani liabu asotegerete usibanduke mpaka tumalize tuko na dakika kama 6 hivi ndio tukamilishe mpango nkore ngimo chumule ndo gendete konyo wara mange kwanyorira mange kora se Dr. Christine Momanyi korwa se mangana achanjo Kisii County ase mieiga Christine nkiora obotenelibwe county mona sense moyobo cheno mukubwaterana na ba medics abanyagitari bali bawikira ni murubulyo yo ase ikomiga irenga morenga ngote mwatemire out of 10 gaki out of 10 intole 6
6 out of 10. Okay. Yes, asogotema. Where is the other 4? The other 4 ngelinga na tutaka gotema tokonyora ngantu bwati enough funds. And you know funds will never be enough. But we are trying our best. Okay. Wone ka tokonyora ngantu bwati funds igo tokoba stack. Yeah, chiko kirege. Because funds na chira tokonya to train abantu bonse. Na bate abantu nabanga batara trained. Agera kilo monta atware knowledge. Funds na chiko gera nonye bali promotion officers basomya kilo monta se community. Okay. Funds na chiko gera to monto a transport agenda to that very interior place egera chikobeka chanchororo. So because of that twanyoranga twabeire bono nturiko ikira tari igorioka tisi hata pati na beko banga nonya UNICEF ya toire chi fridge. Yes. Tari kirenya gitari wate fridge. Aba minto gane momanya ngitari nchiro buna bono chi sub county cheito chitabwa chi refrigerator asama lyo ali akogwachwa igobona kwanyoranga ekero bwa kimambia omunya gitari asakare korwa igaga seine korubwoya agende aimo kiegento kerito korge vaccine karia aru for example aru asakoro kwa gionsaria amanya kogenda mpaka nyamache achikuye vaccine ase fridge kare gosagende kunya gitari yende rie next ase fridge ere ese ndori kwa chama lyogo ase fridge etari igobononga another challenge igobononga tota nandu maite kogore fridge ya chancho igere 300,000 yemo tonyerera bunere igore fridge eri subuka vaccine ase stobono ye vaccine ase facility buna kare iganta operate between onyore yanse kabisa 250,000 gochigoro bono igobono nga UNICEF netemete lakini chinya gitali cheito tari chonse chibwate iko chigo na chicha iko chiko bachinga na no mate gusi aba MC ba minto na mora bagambiga moga sene ko chinya gitali boire bono nyoranga na ba UNICEF nereta nchirigo isana igobono chi fridge togoteba de cold chain equipment iko chire short for us yani yo Christine totaite ba MC ba igore nyagitali igo ntagete ba karaba igoire na ande batokonya togore fridge na ande ba kwa input yao na yes ba bikaga input igo togore fridge igo togoteba yani ebintu bino twaye kuligi lakini fridge yaraguri igo ne challenge Christine ba ira ba MC munapofungwa mo togore fridge equip. Yes. Ala friend challenge ende nakaga osenera osetekayo ngwate banga amref ko baba bundles wa upload your information which change system onye nere kale ko change system kimanyeti challenge roto yo uploading tiko baga network for example network ingora sinyere na tali gorioka no ne tablet jiriji gotumeka okonyora nchise intaikiro muntu ba tablet abande bagotumia chisimi chiabo ne network ya chijanga like now the last 1 month gaki Safaricom wate net a problem network na anda sinaro network tari ko bengi ya no nyene kerere buya asa inaro ise tari ko ikabuya na inde kwanyoranga linde karatore totebe na band ase jiro go upload bono kwanyoranga umuntu lyakari go upload o upload totebe 70% obo abantu bali baba vaccinated bono nyagokora ngora bono ngore yato e challenge kwanyara bono nchi abantu batwatwale backlog nga bali ba vaccinated ne nambe ngao ndali bare basoire chanjo system ne nambe ngao ewa mbia mona Christian ndo okoraga kina ninchengoriye tokwanera amange korende ali twikire gukwana nabayengenje go cyasoma nchumuligere oli oligere wanya tonyo wale tumurobelio yoiga na bakwenda YouTube ya Tondizi TV News link no era alia onyale konyo bwate kigima na Facebook no tole live na boko chikonyo ligerelio ira ni magega orale stu achakira kigima your parting shot enkwana yo moelia maybe fact ya COVID-19 endo toma maigalenda andombara bakoligerete bakumongerete wono mambia igonta gete baiga yo mindo sara titani kabisa mbuya mona soko ngari bageri lakini tata gote ya bantu ba minto bagusiga gakigusi ne manyira soko kora buya inkirende chanchere gotobekeranse ya COVID-19 kamoranche gaki fact ne ringa COVID-19 nero negendrete no era monaintu titoga nitonyore mbera seito kamoranche tomanya gwancherana tiga twancherana ne samana to kwana naki COVID-19 nero tigatonyore chancho na tubwa ditisi other protocols egere
tonyare konya koyeseri gochisi koboire tanyori bagochogosoa seitu igo gakingonya abantu bao mbaranyora rayo menye turanyora gose kwanyora abandi mbaranyora akikise kiro monto anyorire chancho ingonya teri gotoka ase ya utirichiere koranche gakigenda ase nyagitari yaiterie koru chancho onyore chancho against COVID-19 na enderende ngonye korekera aino mwalimu tebya banafunzi ekera bakorwe rusa bacha ne consent yagera to baye chancho ngonya yekero kende na no montora bisi kero kende county go service yende iga naye manyana ki tebi bali muramo na barabuna ki mbagwene te konyora chancho saburi tuko baranyore naye bakwamba kwambukiri igo tiga kiro monta kisonyorire chancho egeto nyara ko basafe tomama iga bwangu na ndi chancho gere free one naga ni go tebanga maigana matangani achiere mu daktari one Dr. Richard Onkware oyo gotokonya sana asa kuya mariogo ama iganda achiere Chisap County EPA coordinators bonsi kisi etogo chakano yo minto Lydia Okaru oyo minto Nancy oyo minto Babu oyo minto Susan oyo minto Maureen oyo minto Linet oyo minto Bwari Gillian oyo minto Consolata amo na abande bonsi bali bantegerete sub county nursing officers amo na banyagitari bande bonsi tokoramo na baro yo minto oyo minto Onyonka Beatrice Mary Rogito amo na abande tinkwe bagotebo yo minto Ngeri Richard amo nonguso tigoma na baseni mone chief officer yane na gokwaniri oyo minto Soro imbuyamo na sana Alfanus Yorori tigoma na baseni togenda okoriga ase yo boremere toyere mari bakomo elio ntonyore gutwa ambia mono asante asogocha Ndizi TV na ndekero ndakugania linde ende na bogocha nitakuja Sara kwenda ende bia yasago ko no mwana one Nyabaro Fred Nyabaro engineer na gokwaniri mono kegima omwana goseni na usibanduke katika hii maneno asante mwancho muligereria abuno to wikira mweli obumurubuli bweli tukulia rero twali gukwanira igoro ya vaccination yoborwire bwa COVID-19 na kie county ya Kisii agendrete gokoria waikabono etagetinigere 730,000 kolende nigo bale 400,000 300,000 nkaimore esokie manyore chanjo ya COVID-19 timuye bagwesaba kubeke mask na gukora social distance asengenjo ntoli no boroiro boiga igo twachage tumurobeli oyo kora chinse 12 cha mambia chinga kitwa bwaterana noyo minto Josephat Hamisi olione kebuna chibicha na Mariogi awikira senchera yo wekiranu nigakoroka producer Joshua Auta chinga kibabwaterana na John Kibati nche nigongoro kwa Sara Nyarangi ontita twaroboligeri borobu yakorende omorobelio bwegosolio kwegia ya papa antivirus gocha korero chinsa ibere chobotuko bwarero to baisa gosuka bwate tariki oyo minte producer gokobekera akomanyangana ki egosolie ywere nigoro yenka yo mogaka papa antivirus timo macha kobwate tariki goika chinga kecho twaroboligeri borobu ya ime Ndizi TV nero bwansu bomugusie